Nwng kisa phano ter maya da? Ang adino no 6ta somoi thango, man photo khlai. Habai di, madam. Kun tamo yak ta kham bai do. Kun man ta tang di. Chini jeba MLA Sir Ranjit Debbarma je sal kisa swkang swngchar yakar thangmani chini takhuk Ojit. O bisoitono khwnaui phaiwi koklamni bisingtwi nwng nukhungo phaiwi tamo tamo kokrok nwngno saka hoitoba jukti khatini tamo rwphaikha. Sir de. No to khakchangma rwphaikha chwngno, chwrairokni kahamni bagwi sabo. Tei sabo, sabo tubui sinai, sabo nai, chwng nai, chwng gosikha. Nini chwrairokni bobisot porasuna rok bahai khe rok porinai chwrairokno? Chwrairokno chwng nai bo Khumpuio pori tongo hostel o. Tongo. Private hostel o. Class 6 o taklai. Chwngno nainai. Norokno nai amtwi hai khe tonsinai ta. Mane tabuk tei khoroksa kusu khe bo rwngnogo pori tongo. Abo khe bini ano chwng twlangkha, adino swngbuya, wngkha khe kunu swng cheri maliya, borok twlang hangra ka swngna hana hwnwi tongo. Oh. Ayang bini nana songro twlang thangkha ta. O kusuno bo norok bai tongnai? Swngwi tongna hinwi tongo. Norok bai no ek logi khe tonsinai. Hwnkhe tabuk norok khe rwngnogo tabuk sir je sapaimani free of cost o no porinani bwkhaktwi jeta sapaimani bahai rok kharokma tongkha. Nini mung? Rima Debbarma. Je o je chwrairokni mung khe? Acha, acha, ma khe, okor mung khe Laisa, kusum mung khe Anushka. TTAADC ni bwkhaktwi tamo uansukmung rok uansukha? MDC sir Ranjit. Kaham no uansuk, kaham khlai. Ain ni bebsa rok le tam rok? Ain ni bebsa to ta khe to jabot jibon jail no hwnwi tongkhanai tongo. Tam borok no se tam borok no bujang khaini khaimaya tongo, amo se police rok no khaijak ta. Ni takhuk thwinai Ojit ni nogo chwng phailaikha. Phai nukphaikha a horo bwtwi khe bono bwtharjakha, tabuk bo thwi chersarjak nogrogo. Ceiling o porjonto thwi thangwi nangwi kha. Kwthar nok to nangjaknai ri rogo, almari rogo tini phai nukha. Bwsa khoroknwi bai ang kok salaikha. Belai khai kosto nango. Bo buma khoroksa bwrwichwk tongo, borok pas bai ni bisingo khoroknwi bo thwimani pore thwikha, okra thwikha. Takhuk Ojit bai ang malaikha, tini muitu mano bini sobi rokno kokno. Chwng oro jara tongnai chini kaka Sudip, chini Opu songrok, chini Okim songrok kwbangma chini Sudip song tei borok jara tongnai. Belai khe kosto nango, khub sorol borok, sada sida borok, oro security guard khai family no twi wngkorjago. Tini nukha, tini ang minister Sushanta Chowdhury bai bo kok salaikha, bo o nukhungo phainai kheno. Chini ADC ni, TTAADC ni EM education, chini borom gwnang Rabindra Debbarma kok saka. Bini bwsajwk Khumpui school o class 6 o porio. Jesa khai phano ang bono onurodh khaikha je bono hostel kaisa manwi rinani bagwi tabuk phataro tongo. Chini borom gwnang EM bo log login saka, ang o hostel ni bebosta khainai. Bo class o pori, bo roll number rok, jotono section rok bo sina baikha, kha khlaio. Bo datino hostel bo man thanai. Hwnkhe bini o nukhungno chubanani bagwi chwng jotono salaikha oro jara tongnai. Paribasik jahate khaiwi chwng oro borokni ja wngkha khaimanani mote chwng jahakai borok bongni life no olo kwchwng o swngchar mwchangwi tongmanani bagwi chubanani bagwi chwng salaikha. Hwnkhe kai ang kha khlaio jotoni chubachu bai o bwsa khoroknwi kaham wngmannai. Tai Ajit Debbarma bwtharjakmani bini nukhungni borok, bini bwsajwk song justice manthun, kaham justice manthun, omo chwng sannai, nangmani chubachu ainno lorai khai tini bo chwng rinai. Ang nije khoroksa MLA wngwi ani bo sohojogita tongnai o nukhungni proti, ani khairokma tongnai o nukhungni proti. Tinini salo tai tamo sanai, bini nukhungni borokno ani khairokma kha khamma yapharo. Ajit Debbarma thwi thang phano bini bwsarok o swngcharo mwchang tongthun, kaham wng manthun, omono chwng jotono naio. Tini oro phaiwi o kamini joto borok bai malai phai mamani bagwi. Debor kaham kaka, ang o Ajit je bwtharjakmani ang nukhungo phaijak. Ajit, Ajit. O je o kota bodro bisi lota. Acha, acha, acha. Hingke khub pathetic kaka, mane ghotna to khub pathetic. Hingke kai. Ha? Abono nono ang, aboni bagwi no nono ang call khaio do. Poribaro tabuk mane khub wngkha. Hingke kai kep kwrwi kha. Hingke tabuk bini bwsajwk aro mane hostel maya ta. Eka baire o tongo. Hingke jodi kaisa se seat khali tongkhai kaka. Nwng kisa nai di ta kaka, ha? Nwng bono kisa nwng bai 6 o, 6 o. Class 6. Mung tamo? Laisa Debbarma ko ani gana nathukjak. Section tamo? Section E ko kaka. Section E, roll number? Roll number? Roll number 7. Okay, thik ase. Ang tini no manage khe. Do kaka, hambai. Do kaka. Hostel o tongya kaka, baire o. Private, private. Do kaka, hambai do kaka. Ang khana meeting o thangwi thana, chini MLA kwrwngjak. Khana kok sawana, hingke chini EM kwrwngjak kok sawana, tini no. Hingke kai, o, bono, kata hostel kaisa rina. Fee, hostel fee sara. Fee sara. Free course, free course to ekdom. Ang tamo no call khai. Free course khai. Abo to.